Ko kori ke hu wha mua he tala malo e whanua mga hi tala whakatapu ko tape o ku whakatapu at pa mihen ke ata mua e whainga maari e koni ahoni ke whakahoko tuai o mo polokalama ko ia Fafangu Saione aia o atu whakawike i he pure lulu ko tape mo wanga maheni ki ai. Whatawange pe ka inga kuongo le rei atu pe whahoa ani ke tiki mo tolu ke apin halawa ke mo whanongoa mai ai tau polokalama ko ia Fafangu Saione ki he wikeni. Iene pehe ko fia ke tata lelei ai whaiwhikau, pe me sene Australia, ma kau whataheni, ke ma oatu e tau polokalama ko ia whangu Saione ki he wikeni, e whaiwhikau tata lelei koe ki he polokalama he wikeni, ta haene wiki o ku ta au mai ki ai, i he ahoni ku tau whanonga ia atu whoka e pelerini, amana ki atueni ke tau wau ki he whakausinga ko ia o e mahinani ka tau hoko ki he mahina fo o ku kei mao pe mo uilerei pe a kei lama pe whahoko, ai polokalama Fafangu Saione. Fefe hake e whaifkau, fefe hake a family pe mo ngā ue, ngā whatongi a kuetia i sene. Malo, bitsolo pe ko whakawhitai lahi ki o doa mafi, o doa tamai pe mo alo, pe mo lau maari mao ni i he tuku taimi, o ta mau ai whainga maari o e pongpongini ki whakakato ai ngāhi polokalama anga mai ni. Ko e whonuani e solo ko asmai ai liliu, pe au hau whataha pe liliu e ea, pe hange o tō mai mo e whangi whetō aki koe e ea, o ku e sia e whanau o au pe ki he mātu a tau te whito ke kau mai, ko hi he kua whetongi e ea, mahino e ni, ko ki tō mai e whetongi au pito e ea, ko kamata ke mawala ke he ngahi mea maa whanā mo sā ke ti mo umea ko ia. Ne o ngai aku kei mau whainga maari me ko pongini o ku laa pia ka au ku vai au pito ai ongo mai ai maa whana o ea ko hui ki malohi aki pe ai momoko. Ko family o mau kei ihe hotele pe pia o koe whakaongongo pe ko uhi he ko osu whakamooni hake koe mea na talawi ke polokalama ki mo atu ko osu whakamooni i he lau e nau
ni se nau ki lao ko ia e kautahalanga, pea ko lotu fi maari e pe ke nau whakahoko pe nau tolu ai langa, pea ne o saini o whakamooni ai o e-maili ka nau tolu, pea ko whahoko at ke intiwa, talama intiwa, ko nau osi mau katoa, ko e toi pe nia e kautahalanga a e nau taimi. Kau hanga me whoko lau solo, ko e nau tuku taimi pe he, e nau tuku taimi pe he, ko e asili e peta e lata. Ko e asili e peta e lata. Ko ifo pe foke te nofo, ke te nofo, e ki pare na te nofo ai, te tau ataina. Pea ku e arerei a ke pe ia, ke fai pe koe hape i mea ku te fai. Ko e nofo e hotere, ku hake ha te no piliso te. Ka o whafoke at solo, malo. Mo ni lahi abito, whaifikau. Koe, tuku whoki ka tau whia nofo hotere pe a tau tolu ia ka pau e te aloa pea ki whia aho tolu pe aho eua. Hange koe anga mahe ni koe, wha mati whoki tau tolu whia nofo hotere ke, ka pau ea o wike taha pe wike eua koe fuu holiday lahi moni ia, ku te lawa whakahoko ke hotere. Koe ne alua na ia koe nofo hotere o se lau ma, o se te tau ko osi. O mai ne tau ni ko ta whanonga tuen ke wa eua tau, o kuke iai pe pe a kuhange ko lau kai mea ku o alu rewa hotere ia hoko koe ange ia haki o tae ko tungo e te ori ka ko tae ori o tuku rewa se nofo hotere dai nini o alu ia kuhange rewa ia hapi sone ko te whaka ki ta kaka haki iyo abito ko ia mon la whaifikau ko ne tu fuke he dai nimi ane awhina e te ria ne awhi tonga ai mea whaka e ki koia o e pare mia malo lo tonga. Ka koe whaifikau o hiwa tuene do. Pe hange koe rea ku wha taku i he ope i he kakai tonga. Neongo pe koe hae kehe. O e kakai e nau ngahi tui wha politikare. Pe moe hae tuunga ku te pou ki ai. Ka koe taimi koe ni o ku pekia ai pe malolo ai hataha. Koe taimi a ko whatonga i whaifikau o ku lahi taha ai ki tau tolu ai kakai tonga e tau whakaapai ai sino o toko taha koe. Taimi lahi o ku tau kei mo ui ku kai te ongo i pepe o ku ilo ma kua kita he kakai koe me kakai koe. Ka taimi o ku uwhai e koe ui a mate. O ku te si o rewa ki he ngahi langi me ngahi mihono whakaapai ki tau tolu kakai tonga ai ki nau tolu ko ia ku nau pekia. Tato te whito ki he tō taha koe ni koe pare mia malolo, ngau e tau lahi pure anga, ka ke ngata ai ka koe whafonga, whare area lolotonga whokia, hene pekia na ne kei hoko koe whafonga, whare area e tonga tapu hong fulu, ka koe anga ia e whanonga e whaifkau, Mone o pito solo, pia koe hange pe koe mea koe ta whaapolo kalama i, na e whakate whito i he ngahi whekau mau whakahaa. Pea mo ngahi whekau whakavisione. Pea na e tatapa ai hingoa o e paremia malolo koe ni he visione. Pea o ko kapaupete ke whakapanat pe ki he tapolo kalamana ia ai ku lave ki he tuunga o ai au kui kai ke u whakata e au ke ta lave ki hono hingoa ke ta hanga o whakamaui. Ka koe mea ko whakam ke lave ki ai ke whakamanatu ke he kakai pe moe whonua. Sai, e solo, ku os time ke li liu e lo dui tonga. E solo. Pea o ko whakamonge mai pe ko hinga ko loto toa pe au ke ulea ko no hinga he kui ai e ngai whekau. Pea ko whalala ke whekau, pea ko whalala ki ha malanga, pea mo ngahi mea o whai e he whahinga i tangata. Ko e whekau me he o tua, kua osi, ko e ve teka o taimi solo, o nauhanga puke tuu, ko uhi ko e ulunganga whakawhonua. Ko uhi ko e tautoonga mo ui, se whakaapa. Whakatokanga e to'o mai e nau tolu, ai whoirea ko e whakaapa, pea mei e wholawholao ngāwe hala ake whakaapa tolo. Ko e aho e mate, sai,
ta foki hange ko ki mea whakaeki ko ia pare mea tapia mo pare mea. Koi. Ko o se taimi nai tonu ke nau whakaapa i, nai tonu ke whai whakaapa he ne kei mo ui. Koi. Whai e toko ni i he taimi o kei mo ui. Whai e o wha mo e whoaki he taimi kei mo ui. Tari e whare i, ka pau nau ofa mo he pare mea, pa nau tari e whare i mo ngahi ngau e nai whai he pare mea. E solo, kua hoko e mate, ke manate ke visione ko ke fufare ngau e mate. Koi. E le whakaholo mai u kaito e a wawa e puha mate. E solo ko mate, ko e o whiema o ke a o e karistiane me tangata ko toa peo tuige o tua ton ke a o ke ai. Ko e motuki, hangai a ko ki manu ko e pi tonga hu whakatapu solo, Koi. Le o si uha pi a ko solo. Ai, atu tau ngā pia. Whakatonga nga e pi. Ka pa e puke mai ki pi o motuki hono ki mea huhui mui. Koi. Pa tuwane pe ki pi ke te lava ia whai ha mea ka kita. Ko e mate. Ko no mea huhu ko yanga hala. Fie mau e tangata ko toa peke tu usi fo yanga hala. Ka tuwane pe mate ia ki hau meo whaideria. Ta tangata ko ia whaigataa ke ala e mate ia ki ai. He o whea o mea mo e mate. Ka kui kai te haive mate ia. He ko whanau i fōu ene mo uia. Koi. Aia ko mea mau inga ko e msio ki he. O futo ki toa e tau hi aitori. Ke kurea tueni solo he tapolo kalama. Koi. Ka pau tau tui ki he tohi tapu ko e tohi o manawa. Mo ui. O tua mo ui o manawa. Liliu e tau whaunga. Tukuange e tau nofo he tuku whakaholo. Solo ko e ku lave pea ku ki ai, ko hui ngā ko e tangata ai ki pare mia, na iai pea e ngā tono nou, na i whakaha whakavisone. Ko e visone na o mai ko e tono nou e tangata ai ki pare mia. Ka kou whakaapa e tangata ai ki pare mia ko hui, he kua ose fo i whekau iha no tala. Koi. Kono hinga, pea ku lava pea ke tau sio, o tau lue pe moia e honi. Ko tonga ko e mate ton geri liu. Solo. Koi. Hange ko e ni. Ko e whaerea kana ko e mate maa tonga. Mana koa he kakai tonga. La ke manatu ke whakao se tapolo kala mai ui ko si ki he e meni. Ko e hinga e meni ke hoko mai. Peke hoko mai. Ko e tau una loto ke hoko mai. Ai mea ko tau tangi ki o toa. Osko ia, o tau hanga whakahua whātue ko mate mahai. Pia o atu ke hingoa personale tangata, e solo ko o toa mo ui na o fofonga mai. Koi. Paurewa tau kore tau tolo e mate, ko mea bia hoko, te tau tari mate. Ko whakam ke tatala e whainga tui ko ia, mihe kakaitonga. Ka tau hanga whaka ehi, mi hono tama te mo hono whakapongi e kakai. E solo. Kau ki whakapongi atu, i la me be solo. Malo pito e whaiwhikau, pero tu mahino pito pe e whakatala noa ko ke whai hange ko e tala noa ko ni ke mate ma ana don ke na me sanga bana tau pe mo ui matong Iyo. Mo ui matonga. Matong. Gono uinga he tau kei kakano mo ui solo. Ko mate ko e whohake ia hu whakatapu o heka he puha mate. Hange u tau kore e tau tolo. Whakatoka nga e solo. Alu a liki o au ki he tumutumu tau a ki pegi foi. Ki foi mea titi. Hanga he o tuaka. Ko hanga he o tua whakahai mai. Ko mou kawe inga ke mou mate mamahi he mea kotoa pe. Mariela. Whaiwhikau ko ne tū whuki he tai ni mi ko whanongo i he tū ko atonga o ku iai hano o kai pehe ko ngahi mea whakapolitika rea tau sio ki ai i he whonua
o ku kai pipo ke lava e ke nonga ke whahinga mea pia ku mahalo ko na tula pe ona ia whahinga mea whaporikare ke ngau e mau pepe ku tu e tamago si o ke tamago tu e tamago si o mai ke tamago na ku whanau fo i he new si i he ongo o ku launga i he taha kau no pere ai whafonga ko ia ka kai e tonga tapifitu piven piukal launga ke whare area ko e angata whaapapa ai ko ngahi mea pea ku pau ke whai i he loto whare area i he tuu ko ia na ngau e whaporikare ko e tau aki launga tau aki haa ko whinga pe ke mui ngai tutu ni ko mahalo kuna o mai ka ko fe o vakai me he fola i ne au mai ko ke ahoni i he tuu nga whaporikare ko tau ia i tonga o ku fe ho vakai ki ai me ta whaaki ko ne fola ta tala no ai he polokalama ko toa pe i hoki vakai no pe ki ai ata toki hoko atu ke ta polokalama Ia solo koe kamata anga koe palopare mā koe na hanga uhinga hala i whakaapa-apa. ko ia Whakatoka ngā e koe fo i lea a koe whakaapa-apa mi he tuunga whakatohi tapu. O ku kehe au pite mo whahinga whakaapa-apa koe tau whakaapa-apa solo ke whai ki he otua, koe otua lahi. ko ia Pea koe kai ke uhinga nia ke tau ulunganga tau whakaapa-apa i ke he tau tui, koe tau howeiki, koe kau nopere. Ka koe na tapolo kalama ki bua na whakahato e palupare ma koe o lotu i tonga. O sanga na tolo to o tua ki tua, hanga na tolo omie ai tangata ko na o tua ia. ko ia Pea koe palupare ma lahtaha ia. E solo na e takua e he visone hingoa piveni. ko ia Ka kuke ilo e ikuna piveni, he kaita e ikuna piveni. He koe tala e he folofola. Ulaki ia, ua. O fie mau me he ua tolu, ki he ua ni maa solo, koe ngā ue lahi ai temo kalati ke whakamā opo ho nau kau whakafofonga, na i he whare ke whakafoki nau tolu ki ai. Pea koe whekau lahi ia, koe mea koe ki he nau whenga ke to'o e politikare, te nau auha nau tolu ai solo. ko ia Ko hono uhinga, koe visone whakaitaniti o ma o lunga i he tukufonua. Maria solo, mari He koe visone ai tatala noa mo vete me doi tabu. Ka iai ha taha ko tala e o tuaha visone ki ai, koe whekau me he o tua ke tala ke fonua. Ta koe uhinga ia o kei tu ma o ai he ma o ni o akirisi. Ko hui he ma o lunga ene mau whakaha, i he tauhanga fuaki ai fonua ki langi. He koe anga ia e tau, ho tau na tula whakaetangata. Fuaki, kai haasi. Fuaki, toi hamu mai. Aini, kona o sanga toi whakatau atu. Ave na toi lai mea ko toa pe moe lai veve na ave ki he otua. Te haka na tolo whakafoki maa ave ki si aina. Pake whakatoka ngai. Kua pau ke wini, me pango pengo hiko glea pe me polo kala mani. Ko tau lua tau tolu koe ni, o ku hange ko e whekau lahi e visone. Te ure ei koe ke ta whakika a taha ku hala. E solo he kai lava taha whakatanga e politikare. He koe politikare, o nau nofu na tohe fo i lau maari e kope he koe pure i he kakai. Ka koe lau maari koe fo i mea ta tau pena e aua isileri ki ai. Na e au a taki e otua a isileri, o na wau ki he tuunga, kovi au pito, na mana mate na tohe para mahehe o tua. Ka nau kore e nau tonga Samuela ke whakanofo ha nau tui o nau tolu. Ai a kono whakarea mo ni solo. Ko hiki me he o tua, ki he tangata. Ka kuke ilo, ko whina ngalo peia o he o tua. Ke oange foi mawhai ko ia, he maange ai whakaukau ai toko hongo fulu i whare area, i he whakakaukau ai tui e toko taha. Te koe pirinisi e toko taha i he whonua. E malama whewhe ke kapu e he foi atamai e taha ai whahinga, koe uhinga i e politikare. Pea koe maa mooni e politikare. Ke o mai ho lau, o atu e lau, o mai lau a mea, o mai lau a biveni, o mai lau a hai, o sko ia, pea tau talanoa i rewa tau akuri whakataha ki ai, pea whakare.
Ko e tangi kani ke tuk whanua solo o kai ko e tangi ia ki he otua. Ko e tangi ia ki he voice of jungle. Ko e nau tangi na toke leo e wauta. Ke pia mai na toke toi whakapoki mai. Ko hi ke whaiai e nau whaianga hala. Whaiai e nau kāka, whaiai e nau kai hapaanga, whaiai e nau whiauaki. Whakatoka ngā iangi. Whakafoke porit kare. He koe tohi tapu, koe porit kare. Nai hoko mai mo sisu o ne hanga whotu I mamani hono pureanga koe pureanga whakatemu karati. Kau whafoke atu. Mahalo pito whaifkau. Ko tui mahalo o ku mahino e whakatala noa koe ni ku ke whakahoko. Teu gi awhe mua ke ta whoki ki he ta polokalama. Ko ngā ko ilope koe wike ko osi na ta tala noa whoki he tohi aloma. Pēna ta whamatala tohi aloma, haupe tohi aloma o au mai o kakato. I he wike ko osi, pia ko watu e whainga maare ko ni whaifkau ke ta hoko atu ki he tohi ko ia ulaki korinto, ko ngā ke hoko atu ai e ta polokalama I he weekend. Ia maloa bitolo ko hi ka ta whoki mai ki he ta polokalama anga maheni, ai ko ta hanga o whakama opo ai ngahi te tohi ko toa pe I he tohi tapu, ko hono uhinga, e solo koe polokalama kone o talere ai koe polokalama ia o whai ai e whaki matai tohi tō ke tā o e teolosia mo I kahi mea koe ia. Koe. Ka ke hanga whakatokanga I mea koe ni solo. Ka paurewa o kou hū ki ha apiako teolosia, pia o alu ki ha apiako pia mao haku whakailonga mea. O ku uhinga le lei a e ku mao ai tata pia mo e pulu. Ke u hoko koe la pai, pia ke u hao whaiako. I kai koe ia tolo. Koe. Ka ke whakatoka ngai, no na tolo ma e mata I tohui pia mao mwe toke tā pia nam na tō whotu e na whaki kalasi e ke paangai. Koe. Solo. Ma niu mai hongo fulu pe koe ves malu. Mo wo ame tae totongi, he na mou mao tae totongi. Nari. Koe mahu inga ia koe ke wholahi he ai tohi tapu. Ke ongo I he kakai, ko nau mo ui anga tohi tapu, mo ui anga nau mahaki, ka whia mea nau tono noa kore ke o tua o whoaki mai, paanga o whoaki mai, koe hapea mea nau whia mau, o lava hivi mo e malohi tohi tapu, ke ne hanga whoaki mai. Ka koe palo pole ma koe kaulapai. I kai koe ia tolo. Koe. Ke koe maa koe ke ia mai na whanongo mai ti kau toke tā. Sio ke tāu mai ke toi korinto, osi atua ngā tohi ngā ue, koe kōspeli e lau maari e maaneni. Ta hau me ea ke tohi loma, koe tokate line, kamata whakawa, e Paula ne hōki he sentaire, aki e ne tokate line koia whaka evangelio. Ta hau mai ni ki he tohi korinto. E solo koe tohi korinto, uaki pia moe ua, I e ua korinto o guai foi wahe taha ono, pia I e ua korinto o guai foi wahe taha tolu. Paka talere pe I he ahoni pakapau he kai ke osi, pa ko kore whakamore atu ko hika tato whaka osi e wika au. Paka lere pe o osi, pia koe ne ngā tāia. Koe tohi korinto, ua korinto, koe uhinga o e foi tohi korinto, kono uhinga koe uhinga tohi korinto ko e whakaawa, pe kono a koi o e ulunganga, whakaulunganga I a e siasi. Whakaulunganga I siasi. Mana tui ko hiriani a e tō a e ofa, pe ko hifo a e lau maari e ma oni. Whai mea Paula e tohi nei whai mea Paula, ula korinto wahe uluaki vesi uluaki, u hape iai, pea ko uhinga ia o e tohi ula korinto. Ko no whakaulunganga e Paula. Whakafua e Paula ai ulunganga I kakai. Ko korinto e solo mai. Ko e kamere motu ia I karisi I he hala utapea mei lomba. Fou mai I he foi kanari ko ia. Aia ko e whetaulaki anga ia o e wahenga hahake mo e wahenga hihifo. Pena e hoko e fui kamere motu koe ni,
o nauhanga lewa o fola talamu. O nauhanga fola talamu, o nauhanga o hae ngai talamu ko ia e foi maha o tailahi me he tawha koe ai tahi metele ne ki he tawha ki koe ki uta koe okorindo peko loma. Koe. Ana hanga rewa o hae ngai talamu ai pe kohi ke whaila pe taula pe tuu ai o li taula ai whaki makala iki. Na i he taim tatau pēna na tok whau ai wafu o hoko ia koe wafu lahi taha i he mahaa o hahake mohi hipo. Koe lolo lahi taha i taimi kuonga paula korindo e solo. Koe. Kai kai ngata i ka koe nau tefto export koe a korindo koe kiri i pulu. Ai a koe tāna ke ngahi mon manu kotoa pe koe o nauhanga o to o Fafanga kakai. Pea tāna katoa ia o ave kiri pulu he mea nau stoa ki ai o whai mea no ota al mo mete holo i esia minu koe ke whai a hano ngahi aki koe o e ngahi leta koe tea hafu e ngahi mea koe. Kai ke koe ngulave ki ai. Na e whau e tohi e tau tāsa nime ni mā, pe koe nime ni ma tāsa. O whai a ki mandui na talave por kalama ki mua ai ki hange o tu ke holo ai ngahi tohi pea kai ke tao no foi e ai be na foi por kalama te daga analyze mai ai tau o lere be alo I be ono ka ma he alo yo sisu o lere mai o kalu te pai he wahiwa pe hoko mai finoa pe tutu kona koe alopa kai ke ko no hinga ko fie ma fai ai tu I whakamui ko ia I loma. Kai ke, o kai ke talawa ke kako talue lue he tohi loma. I he tohi korindo. Na koe ki pio ka lafia o tohi korindo. Na behe kau, na he hoka korindo, koe nofo anga o kau poto, kau whaiako lao, aia pia mok nau tolu ai kau poto me karisi asnolo no ma, pia mok mo hafu e whanga kakai na nau manako ke o ma nofo I korindo. Kono uhi ngā pe koe tuu maari e whakapaanga koe a korindo. Pia nai hoko rewa ai mea koe ni solo ai whaikata alahi nai tō I korindo. Koe whaikata nai tō ai, ne hoko ai a korindo koe pitenga anga ia o kau whea waki. Pia ngai ngata he nau pitenga ai, o nau no fo I ngai whare whakakolo, ngai whare whakakolo, pia ngai ngata ai, na nau manako rewa ke o nofo takai pe I korindo. Ne au, ki he tūnga whakaloloma solo, ne au e nau nofo ai kau visit, pe kau holiday, a nau tolu kotoa pe manako ke oki I korindo, ne au foki o hoko tempare, ko nau nofo anga, o kau whea waki. Ke whakatonga e whakatūtama ki mea nai hoko. Pea koe korindo, na ia e tefto I anga hala, loloto au pito, I korindo, I he tui whakalotu, whakahideni. Aia koe whainga tui koe ni solo, koe whainga tui koe ni tapuange pea moe lau maari ma o ni kohano hinga ka lava ke urea aki ai foi tokate line whakahideni koe ni. Ko nau tolu ko toa pe kau whe au aki. Nau tolu ko toa pe kau whe au aki. Ta tau pe tangata mo whe fine mo kakai mari mo kakai tae mari mo kau. Nai hoko ki nau tolu. Nai mau aki e fo hingoa whakamamahi ko e mo ui whakakorindo. Pea koe uhinga e fo ilea ko e mo ui whakakorindo. Ko e uhinga ke mo ui whakausousa. Ai au tatau e foi mo uia ko ia, mo foi irea ko tau mau I tonga ko whakatuma. Hu whaka he whakatapu. Ai au kua hoko rewa ko ni toko e uho ia, o ino nofo whakatotoma. I he foi mea e ua, waki ko ia ga uri. Me mohona ua ko whea waki. O kehe whea waki mo ia ga uri solo. I hono vete e paula. Ko ia ga uri tatau ia mo whakatotoma. Ko e hori kovi.
ai tangata ki e tangata, pia fefine ki e fefine. Koe mea ia na hanga whatonea i e Paulo koe anga uri. Koe wheau aki, koe anga hala e tangata mo i fefine. Pake whakatonga nga i ange ai whahinga nunua na e au ki ai. Huata Paula mo i kōsperi. Na hanga ia whakaori solo, e ne alatu mo i tui koe whakaristiane. Okay. O malanga i atu ke fukakai po uri lo, kakai ko he tu i he lotu whakahinte ni, tauhi o tua ai tori, tauhi tamapua. Aluata Paula, o malanga i ene kameinga malanga, ko sisu ko e na mou kalu se whai, kua toi tu me he pekia. Pea ku makatunga ene toi tu, ke whakamore ho mou ngahi anga hala, pea ke mou whanau i fo ou, pea mou foki, o whakamore mo whatomala ke lot fo o karitiane. Paka sio ke ngai mahu inga ia tolo o tohi fuakamo tua ani talamki ai. Aia koe uhinga e tohi, koe whai tohi me a Paula, kiko rinto. Aia koe tohi koe na whai Paula, na e whai ai ki whakawhekiki. Pehe nihi koe whai me Filipai, pehe nihi koe whai me Efso. Solo o kai ke whenga ke ta alu i e laine o e whakawhekiki, kono uhinga he koe mea kotoa ko ia koe mea ia kau whakatotolo. Ko nofo au he kakano mo e uho mana mai toi tapu. Aia, ko tuunga ia koe o e tohi, pehe ni ko Filipai, pehe ni ko Efso. Na e whai mea e Paula a e tohi ua Korinto. Ta ko ene ngai whakakaukau me ngai mea na uhinga e ai ako naki na e whai e Paula. Te ta to'o atu ai ngai kaweinga koe o e utohi. Koe ulo aki, koe na nehanga o ako naki, koe ngai si pika kovi pia mei he lotu whakahite ni, ai ni o mou tauhiki ai. Hanga e Paula hoka i hanga tonu. Kai ke toi ariaki, kai toi heriaki e Paula. Hoka i hanga tonu at be Paula koe whainga lotu koe na mou whai koe lotu whakahite ni. Koe lotu pene taha kou haa moi a lotu fo ou. Lotu ai ke kaukaristia ne. Koe lotu mo ni peia. Whakatongai ka te alo o tui hanga ton pehe ha kolo buapu. Ka tau sio pe tau toki ai kono nunua mono whaikata. Koe ni, o tau lo tonga whaikata ia molonga a he ahone politikarei tonga. Ikai koe ia tonga. Ko hano hinga he tala he wha ia koe. Koe ki fotu whakaukau koe mea fo ou. Kai ke toi kehe pe mo Korinto. Ai hua to Paula. Au kai toi kehe hua Paula mo hua biveni. Hua to Paula o talanga ki tau tō. Matua ki talanga haka tōni pe tuko lotu ia koe na mo whai mo tuko lotu whakate volo ia. Lotu whakahiteni ia. Lotu aitori ia. Lotu tamapua ia. Mo whakatomala. Ko hi koe eiki ko sisu kaisi na ne pekia mo toi tuu. Ko hi ko mo ngahi angala. Aia ka foi pointi ulu aki ia. Pointi ono wa, nai pehe Paula, koe lahi oi mo ui anga uri mo e whi au aki mo e anga. Mo e mo ui whakasoto ma, koe nofo e tangata pe mo e tangata mo e whewhine pe mo e whewhine, o ku i kai au pito ki ano to fia ona, i he pure anga oi otua. Koe nea upe tangata ki he mo i whakasoto ma, mo ui anga uri, mo ui horikomi ai whewhine ki he whewhine, tangata ki he tangata, pia mahino rewa e solo kuo kakato e anga hala, kuo mei kakato e anga hala i ha toko taha pehe. Ka ke whakatonga ngai e mahu inga koe aho e kakato e anga hala i he te mo'ui, koe aho ia te rewa me mo'ui koe ni. Ai au mahu inga ke tau tokanga ki ai, koe taha, na e pehe e Paula. Alata Paula si e whahinga katoanga na nau whai. Koe whahinga katoanga koe na nau whai, koe maa whana mo e vela he whiohi whakahiteni, pea more ai e tau ataina mo e anga maa e unganga whakaritiane. Whatonga i ake solo. Aluato e apostolo, kona wanga maheni, e anga whakafonua o Korinto, ai nau tau fie ai,
tala e nau tolu ko e lotu ia ko nau laumaria ia. Alota paula ia whakatoka gai, ta ko e laumaria ia te volong nau whetakai ai. Ia nau whehia ne kina ia paula, ko e talangi hanga e paula ta off, e nau whahinga wheohi whakafonua. I kai ko mea pia hoko ki he fonua he ahoni. O kua e tau ngahi kātoanga tau tolu o tau sove e tau tolu me a kotoa pe mo e tala ko e fia ia tiso. Solo, ko me foi tauhi ai tori mo e tauhi lotu ai hi teni moni. Ko taha, kono kata ki he apostolo ai kau whea waki, haia ia ua korinto wahi nima vesi ua ke tā tolu. Na ea uke tuunga ko ni solo. Na e mawahe si asi o taktaha tau kawei he ni iha Paula. Tau kawei he ni iha Apolos. Tau kawei he ni iha ki fas. Ya te ai he ni iha he siasi korindo, talage nau tolu, ko a nau tolu ia ko kalaisipe. Aia ko e lotu hanga tonu ia. Talage Paula i kai. O kai ke pehe lotu. Ko e lotu, ko Paula, ko ki fasi, pe mo Apolosi, o kai ke mama fai mato ke whakamoui. Na e ui au ke tō, pe au alua, o spek tō pau hiki au. Kai hao tangata fui. Ko Apolosi, o se fui a Apolosi, hiki ia. Kai hao rewa ki fasi, o fai hono au hani, mo hono whakafua. Ka koe fua, o kui kai malava, e ki fas, o kai malava, e Apolos, o kai malava e Paula, koe o tuata o taha pe o mawhai ke whakafua. Mama rei pe ta potfolfolato. Mahino, Pita. Pe koe mea ia koe na alota Paula whai hono malangai ke li liu e nau mo ui. Mei he whahinga nofo na nau whai, koe nofo whakakulupu. I kai o pehe a honi solo. Palpare mai ako iau tō pehe ngai si he a honi. Sa i ate kulupu koe whai whekau koe. Sa i ate kulupu koe whai whekau koe. Pea toki hoko rema e nau whakamā wahe he ngai kulupu. O more lau maari e whakamou ia koe na hifo mua kalaisi. Na kai pekia kalaisia ba Paula. Ya na kai ke baptisa a kalaisia ba Paula. Na e baptisa Paula pe na e toitu a kalaisi ba au boau. Tangata ko dope. Ba onioni mo yang hala. Ba lunga mo ba lalo. Poto mo vale. Na kai ke hao a kalaisia ka veiga ke whakapati, pe whakaponde. O hake ko tu ga ko ia fare ale a honi. Pe koe tau whenga tu ke tukua e whakapone. Tukua, pea tuku e whakapuri hono kai haase paanga e masiwa. He koe paanga e masiwa o kuhiri he mo ui. O e te tui ki a sisu kalaisi. Ko taha, e taimina nei hoko e maa wahe a ngai siasi. Ma ukotoa ia ulua korinto wahe ulua ki vesi siwa. Kono kata ki he apostolo ai kau whea waki, ma uko toa ia ula korinto vai nima vesi ula ke tātonu. Kono whakailo ki he ngahi whakamau a ngā, whakakolo, ke whaiha hopo, ai kainga lotu, ko hui ko ngahi whakamau lotu hiteni, o i kai whai ki he loto mo e whina ngalo, o e lot whakaritia ne aluatu po paula ko sisu kalaisi. Te nai hoko ai o whai ngahi hopo whe whakailo aki ai, te a honi. I kai koe mea peia o ku hoko i tonga. Ai a ku o si au a tonga ia ke tuunga whakamou i whakorindo. O ku iai e whe au aki, o ku whonu ai whakatotoma, o ku whonu ai whakamala ia, o ku whonu ai. Ko e rea ne wholawhala he ahoni he tatohi, korindo. Ko tāu mai peki korindo, pia furihi hake pe ai wholawhala ki tonga. Ko ia ko toa pe o ku hoko i tonga he ahoni.
Koe raha, koe ngai whaunga whakakaristia nena ki he nofo. Whekau aki ai mari, moe tae mari, pia moe vete mari. Mau koto ai ai au lako ni tō vai fitu vesu ulaki e whango fulu. Ai tala no a paua whakanofo whakarerei ki nau tolu. Ke tuku ai se au aki moe whakasoa tō mā, ka nau takitaha whiri hano hoa. Pea whai a hono tāpua ki, pea lotui, pea hono hanga e paula whakamahino, ke si toa me he tangata kotoa pe ai whewhine, pea si toa me whewhine ai tangata kotoa pe, kai takta hanga pe ki he, ka hono uhinga, he koe tuuni ai toi tapu, ke whailelei e mari. Kui. Mau kotoa ia ia ulakori tau vai fitu vesula ke whangu fulu. Koe taha, koe whahinga mea kai na nau kai. Koe kiki kare na e fua ave, koe nau tui ia solo, a korinto. Kui. Koe kiki kotoa pe o nau apanaki e nau kai, pau ke tomua ave ia ki he orita koe ai sias whakahite ni o ke tāpua ki i mai. Ai kong tau ngau e aki mahalo he katolika he ahoni. Whamoremore pe ka ulawe kia o kai ko haku lawe ke tukuhifo e siasi. Ka kohi o nau whai e whakawhetai he taimi kotoa pe o ngau ake nau tuhu ko nau whatawhata pe mo nau ulu mo umea koia. Aia na lavea heni i he ulungaga whawhonua India. Pe ko uhinga ia o i fo maka ko ngau e aki he kau karistiane i e siat whaka India. Kai kei ko ngulawe ki aiko hiko whainga mea kai. Whainga mea kai o nau teu ke te kai. Tokua kono whakamaa e ave ke orita o whaihano tāpua ki i me iai. Me lotu hiden. Kāke paula tuku au pito ia. Mari e watu e apotolo. Tuku au pito ia. Tuku e fo i lo ia ko ia. Ke mauhanga o ave ki he mo lotu hideni, ai tamapua koe na ngahi ho mou nima, ka kaike ave ka kalaisi na ne ngahi ki mou tolu. Mahino au pito uhinga ai apostolo. Koe taha, matongai koe ngahi ulunganga eni o kamata ke hanga e paula, o whakaau hatu e ngahi ulunganga koe e tui whakahideni, ka ne hanga fusi mai, ma ne hanga whakahu mai, ai tokate rine e toi tapu, te moe tokate rine e siat whakarisa. Kono ngau ea ke wha ai pūlou e kau whewhine. Ani kou kei mau me siat tonga hou e ki, mo siat tonga ai tata, ai tokua koe kakai whewhine o kai ko fua ke nau lea he kai whakatahanga. He ko nau ulu o nau tolu ia tangata. Tuku me ke tangata ke lea. He kono ulu ona kalaisi. Kalaisi ke tangata ki he whewhine, pia tokua i he tūtūni koe ai lot whakahite ni o kui kai ke ko fua. Ke lea ka kai whewhine ia ha mea. Pia na e auat pia paula ia koe foi ulu ganga pe ia whakawhonua. Mahino pe ia o au ki korinto. Kana e auat a paula pia tarange palo. O kui kai ko ha mea ia kua fo i lao ia ke tau nofo aki ai ke tāpuha. Koe mea kotoa pe tau whai whakakonsenis. Ke tau ataina pe ke tata, ke tau ataina pe ke tata, koe keres. Aloatua paula he keresi. O kui kai whakate fito he tata mo i teu. Whakate fito ia me o tau loto. Fie mau pe paula ia whaahinga loto na ia kalansisu. Ke tau uomo ia o whaia ke tau lotu. Koe tā, koe tui whaia paramena e mahu inga au pito ia paula ke ne kamata aki. A e ne whengi ke liliu kakai, me liliu tangata, me liliu moui. Nā ne mui mātu aki mui e fwoi tui whaia paramena. A e pau whaingo fua ke tau talango fua, pia tau mau e tui he fuga e tau talango fua. Mene alatu ana koe o whepakia mo e kau whainga, mo e kakai o nau
fai pena toi lot fai teni o fai aki pena o fie ma upo na loto. Koe taha koe nau tana ke ngai mea ofa mea me to kondi. Ke ave ki ngai siasi I ese abinu. E lato Paula talange koe ngau ele ia o mou fai. Ka mou fe tokaga aki. Mou fe tokaga aki. Ka kuia ia tono no e siasi koe mou to kondi ki ai. Ia tono no e siasi koe mou to kondi ai. Mahalo ma o kotoa peia he toka tirine tau ngai siasi e ahoni. Ai kono uika peke ni mafuaki. O poi whaka o si lewa e solo te tā lave ki ai I he ahoni ai a. Ko lave peke koe tala teo e tohi a Paula ma uia I aula kori tō wahi ula ki vesta taha. Malui e Paula e ne ngau whaka tolo ma uia I aua kori tō wahi ula ki vesta taha ua ono. Lere ake vesta ula ki ke hoko fulu. Koe kore a Paula ke siasi ma uia I aua kori tō wahi ono vesta taha ke hiva te lere ai he vai hoko fulu I he vai fitu lere ai ki he taha nima. Koe mawhai o Paula ko a whai whakau o e kōsperi. Solo nai kau e nai mea na nau whakanga. Tāke nā tōria nai kai whakanofo a Paula ia. Koe whai whakau loia a Paula ia. Hake a Paula ia a whai whakau hataha nai kai ke whakan. O wale peku asi mai au whai whakau ka nai kai ke whakanofo whai whakau. Tāri maari nai whai Paula heni. Tāke Paula. O mou whakasia tu unga apostolo me fe. Me tangata pe koe otua. Mari e? Nake Paula, koe otua. Nā ne whakanofo au. Pako hok tu unga apostolo. Koe whakanofo au he otua. Nā kai whakanofo au ha tangata. Nā osi lave he polo kalama koe naki mu. Kai ke. Kono whakakatoa kai mea koe talau ki ai. O au mai peki he. O talo toga whanonga tueni he ua korinto I he ipseri a Paula. Aia ko he ua korinto kono kame I ngā solo. O ua korinto ko ngā ue a Paula. Ko ngā ue a Paula. Ai ua korinto. Ka wene toi wheka au pito a Paula. He wau heni ke hanga e Paula whakaiki iki. Ai ngai mea kotoa pe nai whepaki au pito ia mo I kau korinto. Ia tupu ai e nau loto tāngia ke whakau blisone. Mo ave o lau mai. Mo ave ke whakabau a Paula. Katoa kai mea ko ni ua korinto vai fitu na tau slave mai ki ai vesura ki ua korinto vai mal ua ke hiva lere mai ai o hao mai koi mawhai a Paula whawhai whekau ki he kōsperia tata. Korinto vai hoko fulu vesura ke tā walu. Koe whaki mei he kakai, mei a kalaisi o I kai, koe whakauhika e tangata. Nāke Paula, ko hoku tōga whai whekau, koe whaki a mea kalaisi. Tā koe kai hapa whai e tangata ke ni whakamau. Koe taha, ko ene uhika ki he ene ngāu e aki, hono mawhai. Mauia I aua ko ni tōma e tātā vesura ke tā nipa. Koe taha, ko ene whai ai ngāu e a kalaisi, ko hono tāpuaki. Ua koni tō vai tātā me stānu ke tō tolu. Ko e ne ngahi visone. Se koe tā hau e nā au ke visone. Ko e ne ngahi visone. Pea mo e ne ngahi mea kua whakahā ki ate ia. E he otua. Ko ia nā ne whakamon mālohi ai ko e apostolo uia. He nā e whakahā whakavisone pe whekau ki ai. Pea ne hanga whakahoko whakavisone. I he whakanofo. Ai otua. Mau katoa ea ia ua korinto vai tā ua vesua ke o fulu, ua korinto vai tā ua vesta tā ke tā walu. Koe tā, koe ne ho haa, ki a teki nau tolu, ki mua, pia toi a ahi atu hono tu oua. Mau ia ia ua korinto vai tā ua vesta hiva, ki e tā tolu, pia moi vai hoko fulu. Koe poini whakaosi lewa ke tohi ua korinto, aia koe osia e mahe unua ki mo mahe ua, pe koe poini whakaosi, kono whakamā opo e Paula e ne ngahi tohi
ki Korinto. Ba u katoa ia ua Korinto vai tā tolu. Ai ko gata agai a vahe ua Korinto. Ves tā hake tā wha. Ai de popo ki whakaos. Mo de talamonu ke kai galoto Korinto. Pea mo de tuk tāpuaki. Mau inga ia te kagata whai whekau. Ave ho popo aki. Osko ia. Pea ke lotu i kai galotu. O tuku hanau tāpuaki. Mau katoa ia ua Korinto. Vahe tā tolu. Ves tā taha. Ki he tā wha. Ai au pehe lau e folfola. Ko e kurea whaka os en kainga. Mau fia pe. Mau whaka maa popo ki mau tolu. Tari e whaka fia maari e. Mau loto taha. Mau no nafo melino. Pea ko e o tua o e ofa. Moi melino. Tene toki kau mo ki mau tolu. Ves taha wa. Mau fe kita aki ha umatapu. Oku ofa to e kainga lot kotoa me. Tā muni lewa tohi ui, waki, mo e ua Korinto, ves tā tolu, vai tā tolu, ves tā tolu. Ko e keres ai egi ko sisu kalaisi. Mo e ofa ai otua pia mo e wheo, kono lau maari maa oni oni. Ofa ke ia tek mo tolu ko tope ia e men. Ko e ne kato ia ai ua Korinto, ngahi taumua a Paula, na ne hanga malagai ki Korinto, mo ngahi agahala ke ta ofi me Korinto, pia mo ngahi tuiaki a Paula, ke mo wafi ke lot whakaiti ane o tali, he koi uhi, he koi pekia, mo toi tu, na whai kalaisi ko tau hao anga, mo tau muia. Ko ne katoa ai ai polokalama o ene. Solo? Malapito whaisikau, ko tui ko tahai ni ha tohi mahu inga te wakai ki ai, i he whamatala ko ke whai ku mau lava peo ako atu ai pe, i he tohi koe ni a Korinto, ula Korinto, pia mo ua Korinto. Te sio whaisikau ki he anga ngahi mea na e whenga paula ko ni naki tala noa ki ai, whenga paula ke liliu, ai whahinga lotu whahiteni na anau whai. Peka ki ngata he lotu whahiteni, ka whahinga mo ui whahiteni. Na nau iai he. He ku tau pehe ko lahi vai whakau koe whahinga mo ui whakaso toma ko ia ku hake mahi ngahi aho ni unau bena to koe hau pe ia e whakalakalaka ku tau toki au kia he ngahi tau mai koe ni ku whai e mo ui whakaso toma pe hu whangai whatapuka ko tako ko ngahi mea pe na e hoko pe ia i he taimi koe na e mo ui pehe pe kakai ia i he taimi koe he ono tohi koe ni e paula pe koe mea ina e whenga paula ke ni hanga o veo ki e whaiwhikau. Aku whaafo maho inga apito ai whatala noa ko ni ko ke whakahoko. Malo apito e solo pia koe mo nia ko hi te tau whakatoka ngai o kukai ke whai mea fo o ho tau mamani o tau tu. Koi. Nai whakatoka pia tau mamani o tau tolu aki peia mo ngahi mo veu peia i kamatanga. Ko e uhinga ia ko fuho haa pia toki ai kakai. Ko e kaike nau nofo whaka-analyze o whakarelei. Ko e mea kotoa peia. Pia ku hako e mo veu. O ku hako e longa a. O ku hako e mea kotoa peia. Ko e anga hala ke ilo ai lahi e mafi o otua. He ka pauna e kai hoko e mea ko ia. Te tau ilo fe otua. Ka ku hanga he kovi mo e anga hala o whaile i ho tau ata mai ke tau lava ai ke tau ilo. Ta koe lava behe o tua o ta ofi mea koia. Koi. Ai a koe palparema koe ta whatonga e ta lue o ta hau he u tau tia ta hau mai ni o ta ke u palparema. Ta to o rewa ko ni toka mai pia tonga rihi fuai. Ko ia ko toa pe. Ko uhinga talere whakama au popo ai nei he whakatanga lo tui tonga. Kono o mai kono inga ke lere whakataha mo i toi tapu, kai lava ai toi tapu o whakamooni ke palparema ko hoko i tonga. Koi. Mahina pito whaiwhikau, ka ko rea tu whaiwhikau pe ta hik hoko mua ki ta whama apo. Ko inga he ta... Ia maloa pitolo he kai ke tatu e whama apo lahe ko hi ko ho osi e ta taimi, ka kono inga pe e tolo te ki lave i pe ai ki foi mea ko ni hoko pe me wiko osi, ko hi e ko tui e mau hata taimi lahi ke wiko hau, kono inga ke tatu whama opo alelei. Ko hi fulahe ta nofo o lelei ai tohi uraki mo ua ko ni toga sai ku
ospe a honi ta bawahe me ia. Okay. Aia ko e whamamo apo kata ta ngata i tau i he wiko o si ai mau koe na e hoko i tūtūni koe ke veteke se a korisko tūpou. Okay. Pea i he taim tau pe i Novemba e taha malu di mana i ai na e pasi ai solo i he whare a rea haonga fo i lao e ua. Na whakapasi ai i he a i Novemba o e taha malu di mana. Ha fo i lao e ua. Na i loa e fo i lao ko ia e ua ko e lao ki he toko ono, mo e lao ki he toko tolu noa. Ai a ko uhi e lao ki he fo i toko ono na uhi ka no potu u. Ke ta ofi, kakau, ke ta ofi pe tapui, ke fai ha lotu. I ha maunga ke resi, i ha whare lotu, i ha kolo pe i tonga, o ka pau o toko si i hifo, ai kau whakaongo, pe ko sia sue siri ana i e toko ono. Pea ta ofi lo tu ia. Pea i he lao hono wak, ko e lao ai toko tolu ngofulu. Na e whakapasi me whare area. Na e tapu bebe mo e solo ko e uhinga o e foi lao e toko tolu noa. Ka pau e gai ke a o e ka ue siri ana totonu ke toko tolu ngofulu e ta ofi he gai whaha lotu ia. Aia, o kutui e toko lahi ki e foi lao ko e ono mo e foi lao e toko tolu noa kono whenga e peke whakangata au pito e uesiri ana ke ua nā toi mo ui i toka. Ko e tui ia e toko lahi, o e whonua. Ko e uhinga totonu ia pe ko e mooni ia o e ongo foi lao. Ko hono whenga ke tamde i au pito se asu uesiri ana. Totonu, i ngai kolo ko toka pe kai whenga ke whakauha a se asu uesiri ana. E kono uhinga pe ke whakauha se asu uesiri ana. Na ia tangata solo ko whamatala e ha whai whikau uesiri ana ko sio siua lolo hea. Sio siua lolo hea mei mua. Ki hono ave ia e ha polisi o whakahu bilisone. I nuku alofa. Hiri ha ane malanga i mua. Na ane toi alu foki ha aho kehe o malanga pe whai lotu i tala fo'o. Ia hiri a himi uaki i tala fo'o. Pea tōlu tuhi fokoia ke whai lotu a sio siua. Ko kaila mai ha tangata mea mea mui. Nā kos tala atu he kai toi whai ha lotu hen. Pea hoko atu pe lotu ia a tangata i whai whekau. Pea tō e tangata o hangatonu mai pe nai kaila. Hangatonu mai pe o ne tekelere ai whai whekau mi honotea nai punou o lotu ai a sio siua. Kai hoko atu pe lotu ia a sio siua i he ne tōki lalo ke whariki. Nā ne tuki ia o tekelere pia ne puke i hono kote o fusi whakamalohi ia ki tua, o whakapuna ki tua. Ko e toki tuku anga ia o e lotu a sio siua. Nā e kaila mai hato o taha, ke he ia mei loto whare lotu. Tamde, pia koe whamau ia, pia kohono whamau ia ki mui na e whai. Ko e ne alu o whai lotu i kolonga. Solo, ai sea vai di matolu, ko tau ngahi tā, ko tau whai to oia. Ko e toto e kau mata, ko e pulo pula le leia, ke mo ui pe mo vete ai lotu whakaristiane. Ko ia i whai mare ko ni, ko ofat, pe kia motol ko tope, ko a whea mai e tau polo kalama, ko ofat solo, ka ko wheunga ko ui hoko e tataimi, ka tatoki hoko i he wikau. Malo solo ka whapoke. Malo pito whaifkau, pia whamalo lahi atu i he lava ko ia proklama Fafangu Saione ki a honi. Whamalo lahi atu ke tiki mō dolu ko toa be, ko mō kau mai, ke tau whanonga whataha i he proklama ko e ko ma whahoko e a honi. Ma te whawhi et beki mō dolu ki he taim tatau be o e wike kaha au ke mō mea mai, ke tau kau whataha i he proklama ko ia Fafangu Saione ka mō mea, tau toki whilaongo aki. Malo solo. Malo whaifkau.